الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ونورا وهدى يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، نحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽga Wẽnnaam wẽn-pɛka poore d salada nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam, d pʋta Wẽnnaam t'a pʋʋse la tɩlge nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam, la b zak rãmba, la b sahabse, la ne doone sẽn na n pʋga bãmb nisida hal n tʋg n tãag rog fʋʋsg raare. D pʋʋsda Wẽnnaam barka ne a sẽn le yol sẽn kõdo tɩ d na n le paam taaba n na n kẽng ned karengã sẽn yaa Riyadu Salihinã taoore, tɩ rũndã yaa zĩndg ninga sẽn yaa 128 n soaba. Aywa, a leb n yaa rabi l awala, a ra sẽn piila yiib raare, yʋʋm 244. Wẽnnaam nabiyaam sẽn maan hijra, a yaa octobre rasma nii raare, yʋʋm 324. D kõt Wẽnnaam wẽnna zĩnigd laafɩ, wẽnna yikd laafɩ. D leelame tɩ babu karahati lkhuruji min almasjidi bada al adan, baab n wa n na n wilge tɩ b kisgame tɩ ned da wa tʋg n yɩ n bas miisri wakat sẽn na n kẽ tɩ b tak la n da n loogr poorẽ, illa li udrin, sã n ka wa mikame tɩ yaa padeng n be be, hatta yusalli lmaktuba, hal tɩ ned ninga sẽn da sõm n yɩa tɩ shari wã gɩdga wã t'a pʋʋs faril ninga Wẽnnaam sẽn dogla wã. Dɩl gom zugã la wotone dɩl kaane wĩndgame tɩ la n daan sã n tak n saa tɩ hayya ala sola, a maana aqbilu ilayha, a maana wa-y pʋʋsga nengẽ. Walkhuruju min almasjidi, la n daana tak n loogr poore, ned sã n yi miisr wã n na n looge bada dhalik, la n daana tak n loogr poore, fa huwa masiyatun, wakat kãngã a yaa Wẽnnaam kɩɩsgo. Bala la n daana boondame n yeene wa-y miisrẽ wã tɩ fo maan wãna tɩ fo loogd la basd miisrã. Yẽ loogr poore, a waa ne hadith n wilgi tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sahaabga Abu Huraira tɩ bãmb da yɩɩme Abu Shasa n togse tɩ bãmb dag n zĩi ne Abu Huraira miisr pʋga, fa adhana almuadhin, tɩ la n daan boanda boole, faqama rajulun min almasjidi yamshi, tɩ rao a yembr yik miisrã pʋga n kẽnda, fa atba'ahu Abu Hurairata basarahu, tɩ Abu Huraira tara gesg n tara gesg n tara gesgo hatta kharaja min almasjidi, hatta wa tʋg n yɩ n bas miisrã. Faqala Abu Huraira, tɩ Abu Huraira tɩ yeele: amma hada, amma sã n yaa nin-kãngã soaba, faqad asa Abalkasimi, a kɩɩsa Kaasem baaba saglle. Bala sagl la yaa bõe? Yeelame tɩ la n daan sã n tak tɩ fo sã n be miisr pʋga, bisrã le yɩ ha tɩ fo wa tʋg n pʋʋs wakata la wa pʋʋs farila. Naam, dɩl zĩ-kãngã masã d sãn na n gese Abu Huraira pʋga lame n na n gese, a geta lame kɔa na yɩl n bãnga a sẽn na n tees zĩig ninga yaa yɛla a rabda ya bõe a nia n be ne ha t'a wa tʋg n yɩ n bas miisrã. Dɩl t'a yeele sahaabg me sã n wa tʋg n yetɩ zagl kɩɩsa kaasem baaba, sã n yaa hadiisã bãngr pʋgẽ, hada alhadithu marfuun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yaa wa sahaabg yeelame tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma gɩdga woto, maa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma sagla wotone. Dɩl bãngdbã tɩka hadis kãngã ne wilgi tɩ yaa haram ne lislam fãa gilli, pʋʋsg sẽn yaa waajiba soab zugu, tɩ la n daan sã n wa tʋg n tak n mik t'a be miisrã pʋga, t'a ra le yɩ la a le bas miisrã, sãn ka wa mikame tɩ yaa padãng n be ne a padãngã tõeme yumkin an yakuna haqinan. Mara rɩla yãmb gʋls kalima bãmbã tɩ wakat ninga ka wat n tara maana wã zĩig wʋsg ye, an yakuna haqinan, sã tɩ haqin yaa ned rʋʋdem sẽn weooga soaba, sã tɩ haqine yaa rʋʋdem sẽn weoog ned ninga. Dɩl wakat kãngã a yik n yi miisrẽ wã yaa darʋʋra, yaa padãng la a tara, donc a yikdame n na n maan wãna n na n tʋg n baoole la a yõk koom aw haqiban. Maa tɩ yaa wa-kɛɛng n maan wãna tʋlsem n be ne a haaqɩ nan wã yẽ rʋʋdem haaqiban wã yẽ wa-kɛɛnga tʋlsem n be ne a aw maa a rat n yiisa wa pemsem bilgre t'a mi tɩ pemsmã yiisg loogr poore a ka le tõe n zĩnd miisrã pʋga n naasame wã n pʋʋse bala koomã kao wakat kãnga t'a na n maan wãna t'a na n kẽng n tog n yõge aw baaga sẽn yaa ba lingd n wa n yõka wa bilgri pa lʋɩ n tara t'a rigda t'a zuga zabdẽ aywa ma t'a yaa limaam miisrã to ma t'a yaa limaam miisrã to wakat ninga tõnd zĩnda Alhuda n maan wa réunion wa arb raare bo bilgri tɩ beene wa bãmb pʋʋsda wala midi 45 ou bien n ka tar rẽnda mam sã n yik n wa tɩ yaa morɛ yãmb pa na n pʋʋs la m tara miisr n na n tɩ pʋʋsem zãma wã. Donc yã bũmb ninga sẽn tar sababu, yã bũmb ninga sẽn tar sababu maa tɩ ned ninga sẽn yita miisrẽ wã yẽ menga yaa la n daan miisrã to t'a rat n tog n tak la n daana miisr ninga yẽ sẽn na n kẽnga maa yẽ sẽn be miisr ninga wã a ra ka rat tɩ wakat wa taa beene ye a programme pʋgã a ra ka rat tɩ wakat wa taa beene ye la Wẽnnaam buume tɩ sogl wa tog n paama tɩ wakat wa tog n taa beene ka rẽ yẽ a nia wã a ka rat n pʋʋs miis kãng pʋgẽ sabab rãmb sãnda yĩnga tõnd sẽn ka na n wela ka kɔ ãhã ka tẽeb sẽn yaa tẽ-wẽnge yaa bãng n waas sẽn wat n wa tog n be limaamã zugu tɩ fo mi t'a tara yɛl n tʋmd tɩ ned ka sõm n pʋʋsa poore ye pa yã yã wã me yaa sabaabo n tõe n yɩ sabab tɩ ned tõe n maan wãna la yẽ yaa yaqɩɩn sẽn na n zĩnd ka sik ye wala bilgri fo taame n mik tɩ limaamã pʋga tasbi tɩ tasbi wã taka yẽ ka sek fo na loog n ka pʋʋsa miisrã pʋgẽ wã bɩ wãna maa fo taa n miisrã tɩ limaamã pʋʋsdẽ la a ka mobgdẽ ye tɩ fo yaoog n mi tɩ fo ka tõe n tɩ paam zãma zĩiga to ye bon a basa yɩɩdlem ka yaa pʋʋsgã ka sãam wɛ ka woto bɩ wala maa limaamã bon yel ninga n be tɩ fo mi a zugu tɩ fo menga ka tar basem yãmb fo sãn pʋʋsa poore fo pʋʋsgã na n manegm bɩ ka na n maneg yẽ wã fãa gil yaa bũmbu sẽn tõe n yɩ sabaabo tɩ ned tõe n bas miisre n kẽng miisrã to maa tɩ yaa sabaab n be miisr ninga fo sẽn be a pʋgẽ tɩ la n daana wa mik fooma wa bilgri yaoog n be miisrã pʋgẽ d mi tɩ yaoog sã n wa be miisr pʋga gɩdgr waame nabiyam sallallahu alaihi wasallam sẽn gɩdge tɩ yaad n ka pʋʋsde sã n pʋʋsme Wẽnnaam pa reegde dɩl zĩig ninga yaooga sẽn be tɩ sãn mikame tɩ miisrã soolem pʋga lebga yaad zĩiga baa tɩ miisrã sã n be be lebga yaad zĩiga yaooga yembrã kɩtame tɩ bõe miisrã kell n dɩka yaad bʋʋdo yẽ yaa bũmb sẽn yaa pipi yiib soab me sãn na n pʋʋs miisrã pʋg tɩ yaoo be a pʋgẽ yaa lagm n tar sore sẽn na n pak bala Wẽnnaam yeelame tɩ wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan miisã b me b lam na yɩl n tɩ b tũ Wẽnda yembre n yem Wẽnde la b ra bʋʋl bũmb n paas Wẽnnaam ye dẽn ned me b sã n wa na n tog n muma miisr pʋga yaa loɛɛ la b tara soaba zugu t'a daraja wa la a alkadra seka b na ninga miisrã pʋgã donc wakat kãng masã neb n be be n tar loɛɛga tɩ Wẽnd ninga bãmb sẽn kota a reegdame a sã n wa ka reeg tao-tao bala b sã n kos yaooga soab bala yaa kũum fa yaa kũun wakat ninga tɩ kosgã me reege bɩ ka woto donc yã wã me yaa sabaab rãmba ned sẽn na n bas miisr n ka pʋʋsdã pʋgẽ baa tɩ sãn mikame tɩ fo zĩnda be tɩ pʋʋsga la n daana take yel-kãngã yĩnga fo tõe n tika lame n bas miis-kãnga n kẽng miisr ninga fo sẽn tar basem yam aywa maa limaamã meng ka yõgd koom la a bee nebã taoor n pʋʋsde beem wa beem d ma biise wallahi beem bala sĩyã la ak ne a soetaana tɩ ka yõgd koom la a pʋʋs kɔa la yaoog n be yãmb taoore tɩ fo tar hakɩk ne yel-kãngã la fo tar hakɩk vẽenem ne yel-kãngã fo sãn mi rẽ la f pʋgda n pʋʋsdẽ yaa ka zems ka manego bɩ wãna yõ fãa gil yaa yɛl sẽn be be la ka rat tɩ fo maan wãna fo wa tʋg n tall tẽeb sẽn yaa tẽ-wẽng ne zãma sẽn welge maa group rãmb sãnda tɩ aya miisã bãmbã pʋga mam pa pʋʋsda pʋgẽ ye sẽn be be wã fãa gil yaa menemdba sẽn be be wã fãa gil yaa kɩf rãmba sẽn be be wã fãa gil yaa bida rãmba bon yel-kãngã sãn na n yɩ woto ka na n zems ye d faamame bɩ bala lislaam sõm n talla tẽ-sõngo ne a lislaam taase la fo me get n tɩ lislaam fãa gil sõma me n maneg a loɛɛga yẽ ne Wẽnnaamã sʋka sãn ka wa mikame tɩ yaa. Yella to la fo wa yãnde tɩ yel-kãngã me ka a zagl dãmb goam bal ye. Fo paama hakɩk ne yella. Fo sãn paama hakɩk ne yella n sa wakat kãnga, fo maana wãna fo ka pʋʋda miis-kãngã pʋga ne sabab ninsã sẽn togsa. Naam, dẽ yẽ fãa gilli ma wa fo ratame n kẽng n tʋg n pʋʋs zĩiga to tɩ yaa wa kũum n be be tɩ b togse tɩ b sã n pʋʋsa faraansa, b na n pũusa kũumã tɩ fo rat n na n tʋg n paam kũumã pʋʋsg yel-sõmde. Yẽ wã fãa gilli yaa bũmb ninga sẽn tõe n yɩ sabaabo tɩ ned bas misri n kẽng misrã to n tʋg n pʋʋse. Yẽ fãa gilli yaa bũmb ninga b sẽn n togse ma mis ninga fo sẽn basd la fo kẽngd misrã to wã. Mis kãnga limama yaa tʋʋlg wʋsgo et puis a sã n karem ne fo ka wʋmda karengã võore, alhamda ka sõma ye, alhamda ka sõma, ka maagda yĩngã pʋʋsgã pʋgẽ tɩ fo menga maan sika est ce que pʋʋs kãngã no mam sãn na n pʋg neda n pʋʋsɛ na n manegame. Aywa, la fo ka rengd n basa soaba woto ka sõmame tɩ b maana pu-peelem, maanda la pu-peelem tɩ yẽ fãa gil yaa bũmb ninga sẽn tõe n yɩ sabab tɩ manegr zĩndi ka wẽn wa neb sã na n wat n wa tʋg n ta bala wa mik neb sẽn be b misrẽ yʋʋm sẽn ta piiga, yʋʋm 15 ka gũus menga bãmb meng n yẽbg misrã la bãngrã ka waoo ye, bãngrã ka waoo tɩ yãmb tama sã n yaa kamba bilgr koa. Ma fo me taame ye tɩ fo n karem alqur'an tɩ koɛɛgã noome tɩ fo taa n kell n ka ges misrã rãmb meng n yãnd be manegame be ka maneg ye. Fo sã n kell n wa ne zogdo bilf bilfã, bãmb n na n wa yel fo tɩ fo lʋɩ taoore la bɩ b na n deng n maana fo examen n ges biiga lʋɩ taoor n pʋʋse waay n pa na n lʋɩ taoor n pʋʋse waay aye ye ha tɩ fo menga wa bãng bala tɩ nebã meng sɩd yarame n dat tɩ fo pʋʋse. Sãn pʋʋse bilf bilf wakat ninga fo me kaagd limam la fo waoogd limam, fo me sãn tar f lug bũmb tɩ fo me kõ limam la fo me yeele haya limam yaa wa saamba, mam ratame tɩ yãmb sagl maam, tõnd yaa kamba. B yeelame tɩ biiga yãaga a nin peelame la a ka ne sẽn zãre la yãmb Wẽnnaam sẽn waoog yãmb tɩ yaa limam bɛd-bɛd woto a vɩɩmã pʋgẽ yãmb me tara expérience jeunesse rũndã rũndã b tara zulees wʋsgo. Wẽnnaam loogr poorame ratame tɩ yãmb me sagl maam bilf bilf woto, bilf bilf woto, bilf bilf woto. A sã wa maan confiance ne fo n sa, c'est fini, yel ka be basem yam meng beeme la yãmb ta ba tɩ lebg groupe a yiibu. Limama sãn pʋʋdẽ yãmb nan ka pʋʋsd nanande sãn ka limama sa tɩ yãmb me yalse pʋʋsgo m yãa saka yembre zulkr sẽn sõm n maan yãmb la sẽn mi tɩ zulg sa wala fui wã yaa limam sa projet rãmba ka woto be yaa la n daan sa projet rãmba. Bon, a yaa wa zugund yelle, yaa wa naam yelle. Tõnd me zamaana n ka kɔa fo sẽnga ket tɩ yaa woto nananda fo sẽnga na n ka taa wa neb bãngba tɩ ned sã n wa ta bala fo biiga baaba menga fo da ninga nebã sall n bala salamu alaikum wa rahmatullah, pesgã paam n kodgame biiga yaa bi-pugla mam yãka yʋ-kãnga maa ne doog tɩ Wẽnnaam gʋʋl la barke tɩ zoe nambã kell n tigim taab woto ba tao tɩ limam nan ka wa ned baa ye nan ka wa ye. B sɩd yãk zoenda yembrã t'a yik n ning sallam la sall nabiyaamã la yẽ me taas koɛɛ bilf bala bãmb me ne b reed n taase tɩ b yet tɩ haya pesgã yẽ tɩ b yet tɩ pesgã yẽ ka tõe n kodg tɩ limam nan ka wa tɩ ka pesgã kodgre baa sã n yaa zaabre tõe n kodgame fitna la yãmb yã wotono limam dãmb sẽn na n wa yaa re tɩ yʋʋra zoe n pʋdame ka wẽnd wa yaa yel-kãngã tɛka dɛ me wãna. Wala, donc wakat kãngã me sã yã wã fãa gilli a yaa sagls tõnd me sẽn na n sagl taaba tɩ nebã me sã wa tʋg n be b zĩig n tar nadg pãnga ne Wẽnnaamã diinã la bãngrã yaa n ka zãage yãmb wata n bala n kell n maan wãna zogd bala n yɩt sabaabo tɩ yãmb sõng taaba tɩ y manegre la yãmb sã n wata n ka faadba n get n tɩ pʋʋsgã meng ka reegde t'a a zagl yaa woto, a zagl yaa woto. Yẽ me n wat ne fitna rãmbã wat n wa lebga b welg misri tɩ yẽ me d yãta zĩ-kãensã zĩis wʋsg koa. Wala, tõnd me kaan wa d sagna neb ninsã sẽn tar b tõoga neb me n tar tõogo n tʋsd zoen-dãmbã na yɩl n tɩ b maan fitna rãmbã miisã wã pʋgẽ. Yãmb faamame be nge wa misrã yaa ãna rãmb misre b yetɩ yaa sulla zagl misre ay yaa tõog n na n ka paam ka sãn ka rẽ yãmb ka sõm n pʋʋs be ye modg tɩ misrã rik sũnna na kẽner wa ne wãna yẽ tõe n wa ne waoore la sõsga la bũmb wat n wa yaa baa tõnd me sẽn be ka wa yaa sẽn ka tar sẽn maan bala wat n wa tʋg n yẽbga misrã zĩiga to tɩ zãma wã kell n pʋɩ groupe a yiib masã bãmba sẽn dag n paam safa tãabo safa naasa ay. Nebã fãa gil lebga be bala be karengã la sẽn yaa sõma la tɩ mam me tʋ be be sãn lebga mufti bɛd-bɛd yaoog n ka karem baafe beem bɩ ka be d mabiisi zikãngã maa tõnd me sagenda d saam-dãmbã n be b miisã wa taoore wakat taame tɩ bãmb me kõ sore tɩ bãngrã sẽe zĩig fãa. Wẽnd n yeele yaa nabiyaamã yeele t'a sẽe zĩig fãa gilli karengã pʋʋsga wakat wa a yɩ kareng sẽn yaa sõma tɩ basem yam be be saam-dãmbã bãmb me karme ka yedg tɩ ned ra karem abadan karem nam sã tɩ karengã meng yɩ sõma sã tɩ yaa sõma del yã wala bũmb ninga sẽn be beene tɩ bãmba fãa yel yaa sabaab rãmba tɩ d sãn na n ges wakat ninga pa naana ye la neb sãn la me maandame n zʋʋge sã tɩ yaa naong meng n kõba tɩ wakat ninga menga tɩ b tẽeg tɩ bãmb yel-sõmda yɩɩda sẽn ket nina sã n yik tõnd yika zĩig sẽn zãre tõnd yika wa 11 heures na n kẽnd ne no na n kẽng miisd ninga n tog n pʋʋs zafar be la pʋʋs lansar be la pʋʋs magri be la pʋʋs sãaf be sãn mikame tɩ fo me yama gadame tɩ yaa be la fo me tar basem yam yel ka be kɔa la fo sãn loɛ loɛɛga fo sũurã pʋgã sãn ka be pʋʋsg ka reegd ye fo sãn kẽng be me wẽnd ka na n dee bala fo ka a nan kõ fo dalil kãnga ka tar dalil kãng wa del kota Wẽnnaam la yel tɩ Wẽnnaam sõngdo la yaafd fãa gille la yolsdo yẽ loogr poorẽ baab ninga sẽn pʋgda yeelame tɩ باب كراهة رد الريحان لغير عذر baab sẽn wa wĩnigi tɩ b kisgame tɩ ned ra wa tʋg n lebse kũun sẽn yaa wa bõe yũ-noogo sã yetɩ rayhaan yaa yũ-noogo ra ka sõm yetɩ yũ-noog meng wa bala sã yetɩ yũug n saa yẽ yaa sɩf sẽn welg wa bɩ wãna moosã sõm n bao bõn-kaane n da yetɩ yũ-noog ye more sãn tara a to bɩ kõdo yenname tɩ wãna wʋsdo la parfum yellame tɩ wãna yẽ tara yʋʋr be yũ-noogã la sãn ka zemsa bala yũugu leb yaa noog yaasa a sãn ka ye ges vocabulaire dãmba yaa a mim tɩ be be lame tõnd ka maan bãn t'a rẽnd tõe n bãng yel-kãng ye la y sãn paama a kalima sẽn yaa sõma bɩ sõngo tɩ mam me paasem m dictionnaire pʋga naam. باب كراهة رد الريحان لغير عذر baab n wa n na n wilgi tɩ b kisgame tɩ ned ra wa tʋg n lebs bũmbo sẽn tar yũus yaa noogo zem sãm t'a yaa wisdo zem sãm t'a yaa parfum ninga tõnd sẽn mi wã sẽn yaa bũmb ninga sẽn tõe n maan wãna n tõe n yɩ sabab tɩ ned wa tʋg n zĩig tɩ noomã fãa gilli ka parfum ninsã sẽn na n wa ning tɩ nebã zuta zabdẽ wã ye m tara bugra aéroport wa ned sẽn ning parfum wa ta n yasẽ hijimba segb kɔa n yaaba fãa zuta zabdame ned fãa yel sẽosdẽ souvent yã wã soaba sɩd yaa Wẽnnaam bɩ yaa bola yã wã sẽn ning yã wã wa la yẽ me tẽedame t'a sã n ning yã wã n kẽnga b na way ad fo me parfum wa taame yãmba yãnde asa donc sã wa na n ninge bɩ mikame tɩ yaa bõe tɩ yaa rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam nabiyaamã menga sallallahu alaihi wasallam a gom hadis sẽn maneg pʋga tɩ tʋʋd n ta sõngo a bilgre ya wa ned sẽn tar zoa t'a koosd parfum zĩig ninsã parfum wã sẽn koosda fo sãn pɩʋgd n bala baa fo sãn kara yũ-noogã tar tɩ f lame tɩ sũur noome maa tɩ fo kẽ n da maa t'a yeele a wa n na n kaagem la wa tɩ yãk parfum bilf n ning fo me ninge nafa ka paam sɩda tʋʋd n ta sõng bilgr la woto fo sãn na n pʋga fãa nafa la fo na n paame de fɛt ka na n zĩnd la tũud n taa ninga sẽn yaa wẽnga a bilgr wa yaa wa ned ninga sẽn n vugda bõe bõnda lame tɩ bõe a zugda n pa rat tɩ yãmb pʋd yʋ-kãngẽ la arab rãmb maana lame la pa sẽeb wɛ yʋʋra yaa aam wɛ bɩ sẽn maand b rẽ makame boond b lame tɩ sãaba moora ka yaa zama n be tɩ b mib ne tʋʋm kãnga la sẽn be b wala Nigɛra b boond b lame tɩ sãab la bɩ sẽn be b Côte d'Ivoire boond b bɩ sẽn be b mak n maan woto boond b lame tɩ woto b yʋʋra la bõe almuhim fo sãn tar zoa tɩ yaa re la a tʋʋmde a zĩig wa ka tõe n zĩnd n sõse fo ka tõe n wʋm noogo fo sãn le zĩnd pis na n sõse tɩ bug parsã kell yɩ pir woto n kell n yõog fo fuuga fo sãn yɩla nebã tɩ zagla fo yũuda siga alla. Bala tʋʋr n ta yooko fo sãn pʋga fãa yelle a zogda yãkdame n sẽegd woto tɩ fo me reegd bilf bilfu bilf bilfu bilf bilfu. Rẽn kɩ tɩ b yeele: almaru ala dini khalilihi. Yamba ma ãdem-biiga a be a tʋʋd n taab wẽ dĩin pʋgẽ la a loɛɛ pʋgẽ la a zogd pʋgẽ. Naam, dɩl ka noomã sã b yeelame tɩ baabu karahati raddi raihani ligayri udrin. Baab sẽn wa n na n wilgi tɩ b kisgame tɩ ned ra wa tog n dee kũune maa b ra wa rat n na n kõ ned kũun sẽn ya wa bũmb sẽn tar yũ-noogo tɩ fo lebgda tɩ sãn ka wa n mikame tɩ yaa pa-dãng n be be. Yãmb miime tɩ bũmb ninga sẽn yaa sabab tɩ nebã meng tõe n nong taaba la miisã wã pʋga ratame tɩ nebã meng vɩɩms sũnna kãng koa. Bala nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam miisrã pʋgẽ b ra miime n da maan wãna n da pʋɩta buud miisrã pʋgẽ wã rũnã rũnã nabiyaam miisrã pʋgẽ yaa wakat sã n wa pʋʋsgã sã la n daana sã n tak bala b tara bũmb n kell n bãasd woto n kell n ningd wisda t'a kẽed miisrã pʋgẽ tɩ yaa yũ-noogo fo n be zĩ ninga fãa yɩle nooms lame koa. Donc wakat kãng masã nabiyama sallallahu alaihi wasallam a yeelame: man urida alayhi raihanu, ned woo ned b sẽn wa n tʋg n dɩk parfẽ tɩɩs n na n kõ, fala yarudduhu, bɩ a ra lebsa ye. Bõe yĩnga? Fa innahu khafifu lhamli, bala zãaba yaa bõe? Yol-yole yaa faa-faaga, tayibu rihi, a yũugame yaa yũ-noogo. Woto la nabiyaamã yeele sallallahu alaihi wasallam. Donc bũmb alhaal sẽn yaa wotone pa sõm n dɩka n kõ ned t'a zãdg n ka ree. Bala sã n kõ fo tɩ fo ka reege, fo na n pɔgla ned ninga sẽn kõ a foom a sũurã na n maana, a sũurã na n degma ne fo. Fo wat n maana nonglem ne neda la fo maan waood ne a n yaa sabab tɩ fo rat tɩ fo bũmb taa. Yãmba yãmb miisã wã pʋg meng wakat ninga sãn da tara beem ne taaba tɩ wala zulukr bɩ fur sã n wa maan tɩ b sã n maan biẽ rãmbã wotone ned ninga sãn soa pʋɩɩba miisrã pʋga zoe mi a bɛɛba yaa ãnna ne ãnna tɩ bɩ wa meng sẽn zĩ wã miimba t'a sãn t'a na n longa lame a miimba t'a sãn t'a na n longa lame a sẽn longa wa me a mii tɩɩre a mi sẽn yaa sabab ninga. Ded fo sã n wa rɩk a ned fo na n kõ ned kũune a soaba tara alkadr fo me yamã pʋgẽ la fo me tagsã pʋgẽ yẽ yaa sabab tɩ fo me kota kũunã kɔa. Wala donc parfum ya woto zẽng sẽn ka parfum me yaa wotone. Naam, awa dɩl zĩ-kãngã yeelame tɩ wãna. Naam, man urida alayhi raihanun fala yaruddu. Ned ninga b sẽn wa n tʋg n maan wãna n wa n tʋg n kõ bũmb sẽn tar yũ-noogo bɩ a ra lebsa ye. Karem hadisa tɩ d ges tɩ mam nengẽ wã kaano yãgma. Fa innahu khafifu lmahmali, bala zãaba yaa bũmb ninga sẽn yaa yol-yole, tayibu rih, a yũugame yaa yũ-noogo. وعن انس بن مالك، حديث غمي انس يا مالك بن رضي الله عنه ونم يربين ان النبي صلى الله عليه وسلم قال تي ونم نبي ما ونم بوسو الله تربين ريم لا يرد الطيب opakota wala parfum buduma wihid sẽn tar yũ-noogo tɩ nabiyaamã lebse sallallahu alaihi wasallam. Del wotone la bũmb ninga sẽn wa baab kãngã pʋga bõe yĩnga bala sã n wa tʋg n yetɩ tɩɩb yaa a yɩlgda ãdem-biig meng yõora tɩ fo sãn paam wʋma yũuga menga fo nafsɩya wa meng tara raaha, fo nafsɩya wa menga a tara raaha ha tɩ fo menga sũurã noome. A yɩta sabab me nags zĩndg zĩiga den kɩ tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam a yeelame: hubiba ilayya min dunyakum atib wannisa. Wẽnnaam maana mam sũ-bila pʋgẽ tɩ mam nong sẽn yi yãmb dũni wã pʋga yɛla yiibu wala yũ-noogo wala le paas wa pagba ya wa halal pagba wa nabiyama sallallahu alaihi wasallam sẽn zĩnd dũni poor zugu tɩ tõnd fãa gil sã n karema sɩɩrã wa d yãta nabiyaam sẽn zĩnd to-to la yeele: wa ju'ila qurrata ayni fi sola. La Wẽnnaam maanam tɩ mam nin maagr yɛma sẽn wat n kẽ pʋʋsg pʋgẽ. Del la ratame tɩ ãdem-biig me minimã menga wala yel-kẽensã buud kɔa fo sãn dag n ka ningd parfẽ bɩs zãmsã ningrã sãn ka mikame tɩ yaa pa-dãng n be be bala nina tara wala bãaga t'a ka supportd wala yũu ye. Nina yaa ned sẽn tar wala allergie buudu rẽn kɩ tɩ deodo ra bɩ bɔga soab sãn dɩka masmã sãn fuus misrã pʋg masmasã nebã ka waoog kasɩda la sẽn tara b allergie wã zĩig pʋgẽ na n yãndame tɩ b sɩng tĩsb masmasã ka woto sɩda tɩ na yik n yi sã mik tɩ na n namsa lame la tɩɩba galiban a ka namsd ned galiban a ka namsd ned ye. Bala a sẽn yɩlg n sa wa Wẽnd ka maan tɩ nong bɩ a pʋgẽ tõe n nams ãdem-biig ye. La d yãta wakat ninga baa tõnd menga sã n wa yaa sẽn na n pʋʋse, sã n yɩɩs parfum na n ning ned nugo to la merci, merci, pa rate pa reegd kɔa. La del wakat kãngã fo kɩɩsa Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Bala nabiyaamã yeelame tɩ b sã n kõ foo kazalika kadome, ned sã wa kõ fo kũune bɩ maane baa kũunã sã n mikame tɩ fo gesg pʋgẽ, a yaa bil fo zaame. Tõnd pʋʋsame n maan kunud ka tɩ ned a yembr me yik n wat seoor woto n ta n dobn a sãn kell n yãka a bõn woto na wa kɩrpɩɩga t'a rɩk n ning limam nugẽ. Yẽ me sẽn tar fãa fãa la woto ha tɩ mam sɩd maana doa tɛk-tɛka. Bala a gesame tɩ yaa nonglmã n yaa sabab tɩ yẽ me tʋm wotone. A sãn da tar n tɩ yɩɩd woto, a na n kisame tɩ yɩɩd woto. Dẽn kɩ tɩ ra wa tʋg n pao n maan neer soab t'a sã wa maan fo neere. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yeele salallahu alaihi wasallam: yãmb ned baa yembre, b ra wa tʋg n maana neer t'a paooga baa bilfo, la tahqiranna min almarufi shay'a. Nabiyaamã yeela wotone salallahu alayhi wasallam. Baab ninga sẽn pʋgda wã masã yeelame tɩ baabu karahati lmadhi fi lwajhi liman khifa alayhi mafsada min ijabin wa nahwihi wa jawazihi liman amina dhalika aw liman umina dhalika fi haqqihi. Baab sẽn wa n wilg tɩ b gɩdgame tɩ b ra pẽg neda taoor ye, tɩ sãn mikame tɩ b yɛɛsame tɩ pẽgrã na n wa yɩɩ sabaabo t'a soaba kẽ weoogo, maa pẽgrã na n yɩ sabaabo t'a soaba maan yel-solem ne a menga. La sakdame tɩ b pẽg neda, tɩ sãn mikame tɩ d paama basem yam tɩ pẽgrã ka na n tak yel-bãmba buud n wa ne a vɩɩmã pʋgẽ. An Abi Musa al-Ashari, hadis me Abu Musa al-Ashari nengẽ radiallahu anhu, Wẽnnaam yaa be yĩnga, qala, a yeelame: sami annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, tɩ Wẽnnaam nabiyaamã, Wẽnnaam pʋʋsg la tɩ ra be yĩnga, a wʋmame rajulan yuthni ala rajulin, a wʋma ned sẽn pẽgd raoa, wa yutrihi, la a pẽgda lame tɩ zʋʋga alkadra menga la a haqe wã. Tõnd ka mi yã tɩ yã wã bood sɛtbã nengẽ sɩda bal zãng sẽn ka sɛtb menga. Nina menga pẽgda lame t'a zĩ miin tɩ neda sẽn yenda yaa zĩri, tɩ sẽn yenda wã meng miime tɩ yaa zĩri. La ned fãa gilli a kɩdame tɩ yã wã wʋʋk n paase la a le kẽes nebã yamã pʋgẽ. Neb ninsã sẽn ka mi neda tɩ neda yaa woto mik baa fʋɩ sobgo zero yãmb pa yã wala del. A yeelame: sami annabiyu sallallahu alaihi wasallam rajulan yuthni ala rajulin wa yutri, tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋma sallallahu alaihi wasallam a wʋʋma raoa sẽn pẽgd raoa la a pẽga tɩ wa tʋg n zʋʋge fil midhati wala pẽgr pʋgẽ. Faqala, tɩ nabiyaamã yeele sallallahu alaihi wasallam: ahlaktum, ad yãmb halka yãmb sẽn pẽg ned ninga wã, aw qata'tum dhahra rajul, maa tɩ y kaooga a sɛɛga, y kaooga a pʋʋra, a pʋrooga wa la yãmb sẽn kao woto. Bima'ana y kẽesa la masɩ pʋga. Ned pʋʋr sã n kɔ, a yel ka sãame d mabiisi me wãna. Ned pʋʋr sã n kɔ, yaa kiuugã wã la a zĩ ned roogẽ na yel n tɩ b tak tɩ wa tõog n lebe wogdname ka gũus menga baab sã n tak me ka na n lebe, a ka na n le leb ned wa pipi sẽn yaa to-to wa kɔa. Dẽl yaa kɩna ya Wẽnnaam nabiyaam sẽn yeele: yãmb kẽesa neda wẽng pʋgẽ, yãmb kẽesa neda yel-solem pʋgẽ, yãmb sãama neda. Bɩ maana yãmb bala fo sãn pẽg ned sẽn yaa yalem n saa lebga yell wa wãna sõngd fãa gilde. Dẽl nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam a ka be a sẽn na n maan wãna, a sẽn na n togs bũmbu rɩlame tɩ yaa wẽng n be a pʋgẽ t'a rat tɩ tõnd zãagd meng ne yẽ soaba kɔa. وعن ابي بكرة رضي الله عنه، حديث يغمي ابو بكر بكرة نينغ وانا ميال بينين، ان رجلا ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم، تبغو ما روي اللي وانا النبي ام توري، فاثنى عليه رجل خيرا، تندا يمرزي بين بيغروا بيغنيرا بيغنيرا بيغنيرا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، توانا النبي ام يليا: ويحك، هاي ويحك يا نوغ كوا yõ tẽgr be ne fo ma fo ra ka sõm n maan yã wã. Almuhim ya wa gɩdgr buud kɔa: qata'ta unqa sahibika, fo roka f mabiiga zugu, bɩ maana fo wãaga a kokʋraoogã zãnga. Aha yaqulu mirara, tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yilmã gom-kãngã noor ka tɛka yaoog n yeela: in kana ahadukum madihan la mahalata, yãmb ned fãa gill sãn na n pẽg neda tɩ yaa tɩ la t'a pẽga soaba, falyaqul, bɩ a yeele: ahsibuhu kadhalik, mam tẽeda la woto, sãn ka wa n mikame tɩ ka woto, mam tẽeda la woto, la woto, la woto. La ra gom n yaa sã n pʋdsã ye. Neda yaa Wẽnnaam wali wa gom kãngã kɔa, neda yaa Wẽnnaam wali. Yaoog mikame tɩ yaa soetãan wali. Fo yaga zẽre neda me sã n wʋm t'a yaa Wẽnnaam wali, ra n kɩ tɩ neb sẽn da zĩnd sẽn da reng taoore, b boondame lame tɩ sob n dãmb wa, la b yeelame tɩ b ra yeel, la bãmb mengã ratame tɩ b yeele, b zabdame kɔa. Nina meng wat n wa basa taal n kell n sĩnd masã n dɩk wala Wẽnnaam sɩf rãmb n kõ a soaba tɩ soaba sãn tar n tar n tar, la a soaba sẽn wat n yeel: "Ana rabbukumul ala", maam la y soab n zẽkda. Bala Firaon yaa bõe n kɩta wa tʋg n yeel woto. Bala misra rãmb waooga lame n wooga, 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 t'a sɩd namsb n namsb n namsba, tɩ yẽ n tõe n kʋ ned la a bas ned tɩ vɩɩm, tɩ b tɩ yẽ la soab masã wa. Yãmb pa yãnde nongre n kɩ tɩ yella yaa gũusg koa, tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yeele, salallahu alaihi wasallam, yeele yaa: "Ahsibuhu kada wa kada", mam tẽeda la woto, la woto, la woto. In kana yara annahu kadhalika wa hasibuhu llah. Aha, tɩ sãn mikame tɩ alhaala yaa wa sẽn yel to-to wã, a la Wẽnd n yaa buud n na n bʋ a buudo. Fo sẽn pẽga wã yẽ, a fo me tẽeda la woto. Wala yuzakka ala llahi ahad, ned ka tõe n wa tʋg n pẽg neda Wẽnnaam taoore tɩ Wẽnd sãn ka pẽga soaba ye. Aha, dẽn yẽ me yaa bũmb ninga sãn be beene. Naam, Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sẽn gɩlg re ket tɩ karen-biisã sãn maan wãna, sãn karem n paam wala bak rãmba, ma b karema université, tɩ b rat tɩ karsaam bɛd-bɛda maan wa sebr sẽn yaa pẽgr sebr n kõba. Aha, bɔn nina gʋlgdame yen sã n sɩdame karema a zagla, a zogda sɩd yaa sõma, a ka tʋl n tar zogd sẽn yaa wẽng baaba, a yaa wẽn zoɛta, yaa fãa yel sẽn yaa yel soonde wã. A yaa ned sẽn yalsd wakat a nuwã, fo yaa kaset n pʋga, a sẽn wa n yel fooma tɩ fo me rat n pẽga. Donc fi nihaya sebra baasgo, a yellame tɩ: "Ahsibuhu kadhalika wala uzakki ala llahi ahada." Fo sãn yel wotone, fo paama laafɩ, la fo sãn ka yel woto n pẽga, n pẽga, n pẽga, n pẽga, tɩ yaoog n mikame tɩ neda ka woto, fo maana kaset zĩrĩ, fo yagame, fo na n paama yel Wẽnnaam nengẽ tɩ ra tɩ tõnd me gũus zĩ-kãngã. Naam, re n kɩt tɩ d na n wa togsa zĩig ninga sẽn sakd koa, zĩig ninga sãn sakde wala pẽgrã pʋga. Wa an Hammam ibn al-Haris an al-Miqdad radiallahu anhu anna rajulan ja'ala yamdahu Uthman. A Miqdad a Haris ya Hammam ya Haris biiga, aywa, yẽ me reegame n yɩ a Miqdad nengẽ. Wẽnnaam yaa be yĩnga tɩ raoa n wa n maan wãna n pẽgda Uthman, n pẽgda Uthman ibn Affan. فعمد المقداد فجثى على ركبتيه فجعل يحثو في وجهه الحصباء. Bon, neda sẽn wa n pẽgd wotone, baa tɩ sãn mikame t'a sẽn pẽga soaba yaa wotone, yõ waame n kell n yãk tom ne a bõe ne a nuga wotone n kell n fẽegd yẽ wã nengã zugu. Faqala lahu Uthman, t'a Uthman yeela yaa: "Ma sha'nuka?" Yaa bõe tɩ fo maan wotone? Faqala, t'a yeele: "Inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal", tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋmã yeelame, Wẽnnaam pʋʋsg la tɩ rag bɩ yĩnga: "Ida ra'aytum lmaddahina", yãmb sã n wa yã sɛtbã, sɛtbã maaned yaafa dɛ, la ned woo ned sẽn wa n tʋg n dɩka sɛt sɩf na n maan wãna n na n pẽg nebã tɩ wa tʋg n loogo b sẽn sõm n pẽgb n ta zĩig ninga wã, yãmb sã n wa tʋg n yãba, "Fahtu fi wujuhihim turab". Nabiyaamã n yeelde ka maam n yeele na yɩl n faagb nebã taoore, bɩ maan wãna, bɩ yãk tãn n fẽegb ne wamsã sʋka. Nabiyaamã yeele, hadisa ya Imam Muslim n yeele, ka limam diko n yeele, nabiyaamã yeele sallallahu alaihi wasallam: yãmb sã n maana boto nebã taoore, tõe tɩ b bas yel-kãngã la b ra le maane. Bala ka bũmb ninga sẽn yaa sõma kɔ n pẽg ned, n pẽg ned n wa tʋg n kõ bũmb ninga sẽn ka hakɛ, hal yaab rãmb wã meng wa tʋg n sɩfa n yeela tɩ fo yaa zagl biig n yaa zagl yagenga zĩrem-beedo fase zĩrem-beedo na yel maa wa tʋg n yeel t'a a zagl yaa zagl biiga, zagl ne a zagl yaa buudo. Wẽnd ka maan tɩ b yaa buudo, tɩ fo rat tɩ b yɩ buudo wa ned sẽn na n yeele ayɛ fo tõnd sẽn bãng fo tɩ ka yaam saame pakar saame, tõnd tẽega foo, bala tõnd mi tɩ tõnd fo sẽn be wa, bala tõnd ka na n le yã yãnde. Wẽnd la b sõm n sɩf ne sɩf kãngã ne dẽn yõ fãa gil yaa bũmbo tõnd me sẽn dat tɩ tõnd me gũuse re n kɩ tɩ Wẽnnaam nabiyaamã del sahaba kãngã maana woto, a yãka tãnda n kell n fẽe ned ninga sẽn dag n maana wãna yaa wa pẽga Seedna Usman, tɩ pẽgrã meng wa tʋg n loog nugu tɩ yẽ yãk tãndãmã sẽn na n fẽeg n nengã zugu. Hadis kãngã me ka paam n taa Usman ibn Affan t'a na n soka n gese yaa bõe yĩng la fo sẽn maan woto, la a yetɩ mam buuma Wẽnnaam tẽn tʋʋma sallallahu alaihi wasallam t'a yeele: yãmb sã n wa yã neb ninsã sẽn maand bõn-zʋʋge nebã pẽgr pʋgẽ fãa. Bɩ n yãk t'a na n kell n fẽb nemsã zugu na yɩl n tɩ b tɩk yella n base la b ra kẽng ne a taoore. Yẽ la bũmb ninga sẽn be beene. La dell kaan wã masã, Sheikh Ibn Usaymin sẽn na n maan sharha wa, a yeelame tɩ sã n mikame tɩ b sẽn pẽgd ned ninga wã, b tara basem yam ne a tɩ pẽgrã ka na n wa tʋg n yɩ sabab t'a kẽ weoogo yiibẽ soaba. Sãn mikame tɩ b sẽn na n pẽga pẽgr ninga wã me yaa bũmb ninga sẽn sɩd yaa sɩfo tɩ ka na n yɩ fitna ne a wakat kãngã bɩ pẽga ka haram wakat kãngã, ka makruh wakat kãngã. La b sã n yɛɛsa soaba zugu wakat kãng masã, b kisgame tɩ b ra wa tʋg n pẽga ye la yɩl n t'a ra wa tʋg n kẽ we ye. La pẽgrã sẽn na n maan wãna, sẽn sakd tɩ Wẽnnaam nabiyaam menga sallallahu alaihi wasallam n na n pẽga sahaabsã tɩ yaa sɩda. Nabiyama Seydna Bakar, Wẽnnaam nabiyam sa sallam togsame tɩ arzãn ragne wã, ragno kãngã a zagl dãmbã n na n tõe n kẽ, ragno kãngã a zagl dãmbã n na n tõe n kẽ, ragno kãngã a zagl dãmbã n na n tõe n kẽ. La Seydna Bakar sok Wẽnnaam nabiyam yaa sallallahu alaihi wasallam la be Wẽnnaam nin-sõme wã pʋga, ned ninga b sẽn na n boola arzãn ragne wã nii wã fãa gill taoor bɩ? Asa nabiyaamã yetɩ nge la fo naaga nin-bãmb rãmbã. Nabiyaamã sẽn yel woto wã yaa bũmb yaa sɩd wa la yaa ãnna soab la a sẽn yeela? Yaa Sedna Abubakar wa. La est ce que nabiyaamã sẽn yel woto wã na n yɩ sabab tɩ Abubakar maan yel-solem ne a meng bɩ? Aya, ka na n yɩ sabab t'a maan yel-solem ne a meng. Asa dɩl yã wã fãa gilli yaa bũmb ninga sẽn be. Kazalika Wẽnnaam nabiyaamã togsame tɩ ned ninga sẽn wa n tʋg n sika fuugu maa kuirga tɩ looga no-kugẽ wã bɩ ma'ana bugum n na n maan wãna. Yẽ soaba Wẽnnaam pa na n gom ne alkiyoom daare, nin-kãng soaba na n paama Wẽnnaam gẽebo. Nabiyaam sɩfa woto n sɩf woto n sɩf woto. T'a Bakara wa yeel Wẽnnaam nabiyaam yaa sallallahu alaihi wasallam: masam ning fuu ninga wã a salgdame, masam gãda n sebg fãa gilla sẽn sigda hal n wa tʋg n sig mam no-kuga tẽngre, mam yaoog n ka rat woto. Ya rasulallah, fo sẽn sɩf sɩf wẽng ninga wã yaa mam naaga nin-bãmb rãmbe. Nabiyaamã yetɩ ayo, lasta minhum, fo ka na nin-bãmb rãmbe. Nabiyaamã yiisa lame wa la tʋʋmdã me n paama yẽ menga wa. Bala yeelame fo ka sikda waoog n meng yĩng ye, yaa sẽn mi wã yõsbe. Yẽ wã fãa gil yaa bũmb ninga sẽn be beene. Kazalika d sã n na n le gese, Wẽnnaam nabiyaamã yeela Seedna Omar: yaa fooma Omar, fo sã n dɩk sor n kẽnda t'a Sʋtãan me rɩk sor n kẽnda, Sʋtãan sã n mikame tɩ yaa sora yeela yãmb sẽn dɩkã, a Sʋtãan sã n yã fo fãa, a na bos sora to tɩ fo paam n pɩʋʋge. Yẽ wã yaa pẽgr bɩ ka pẽgr ye? Yaa pẽgr wa. Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sẽn pẽg Seedna Omar, yẽ wã fãa gil yaa bũmb ninga sẽn be beene. Naam, dɩl pẽgrã masã a tara alhaal dãmba pipi. Alhaale yaa pẽgrã sẽn na n yɩ wa ãnkuraasmã ne a soaba. Yãmb me ãnkuraasda lame t'a tʋʋmdã yaa sõma na yɩl n t'a kell n kẽng ne a tʋʋmdã. Yã bũmb ninga sẽn sakde wa ned sã n yaa kũun yaooleng soaba, yãmb gomdame tɩ wʋmda tɩ tata kɔa na yɩl ãnkuraasda t'a kell n kẽng ne tʋʋmdã la a ne wã ket tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga. Ned sã n yaa raowa n tar raoodo n sɩd yaa sẽn tɩ yaa sõma, yẽ fãa gilli pẽgda lame tɩ yaa sɩf kɔa. Dɩl yã wã yaa bũmb sẽn na n maan wãna na n sõnga soaba na yɩl n t'a kẽng taoore. Wala examen rãmbã sẽn mi maande, concours dãmbã sẽn mi maane tɩ kamba tɩ b tigimba tɩ yã wã paam motere, tɩ yã wã paam mobilye, tɩ yã wã paam zaka, tɩ yã wã paam bõe. Yaa pẽgrã sẽn na n pẽga na yɩl n encourage yẽ menga zoe n paamame. La neb nins sãn zĩba, bãmb me saagdame n dat yɩ wa yẽnda ka woto, bãmb me nanegda pãnga na yɩl n tɩ wata bãmb me paame. Donc sã n yaa wa yel-kãngã buudã, yẽ yaa bũmb ninga sẽn ka tar problème. A kẽeda baab ninga Wẽnnaam sẽn yeele: wa taawanu ala albirri wattaqwa, sõng taab ne manegre la wẽn zoɛɛga. Naam, pẽgr sẽn yaa yiibẽ soaba, yaa fo sẽn na n pẽg neda na yɩl n vẽnege a soaba yɩɩdlem a taab sʋka. Yẽ me Seydna Abubakar paama lame wã. Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam a yeela raara yembre: man asbaha minkum alyawma sa'iman, rũnnã raara yaa yãmb pʋgẽ ãnna n vẽe beoog yaa no-lɛta? Gese ka tɩ sahaabsã fãa gill sĩnd b noore. Seydna Bakar ges masã a rẽ la yẽ zẽka nugu, bala yẽ loe noore t'a zẽka nugu yetɩ yẽnda. Nabiyaam sok n ges yaa: man tabia minkum alyawma janaza, rũnnã raara yaa ãnna soaba n yãag kũum n kẽngã mumba zĩige? T'a Bakar yetɩ ana, maam. Nabiyaamã sok n ges yaa: man tasaddaqa alyawma minkum sadaka, ãnna soaba n maan sara rũnnã beoogã sẽn vẽega? T'a Bakar yeele ana. Man aada minkum alyawma maridan, beoogã sẽn vẽega yaa ãnna n yɩ yãmb pʋgẽ kẽng n tʋg n kaa bãada? T'a Abubakar yetɩ ana, a ka paam ned sẽn paasa ye. D sokd meng n gese yɛl bãmba b naasa bia nuwã beoogã sã n vẽege semaine pʋgã yaa noorã wã la tõnd tʋm yã wã bɩ kiu pʋgẽ yɛl ninsã sẽn sõda n veeg beoog yaa no-lɛta, no-lɛt ninga sẽn yaa naafɩla yaa nebã wãna a n yãag kũum n tog n mume yaa nebã wãna yãk arzɛk n maan sara Wẽnnaam yĩnga yaa nebã wãna kẽng n tog n kaa baada yaa nebã wãna. La Bakar paama fãa gilli nabiyaamã yeelame tɩ wãna ka wa nabiyaam sẽn na n pẽgɔ yaa sẽn na n wilga daraja wa la a tɩtra. Nabiyaamã yeelame yaa mastamana fi mri'in illa dakhala aljanna. Bãmba ka tõe n naag taab ãdem-biig vɩɩm pʋg raara yembre rɩlame t'a yaa arzãn biiga tɩ sahabsã fãa gill zĩig wã kame nabiyaamã a wilga Sedna Bakar bõe yɩɩdlmã yẽ wã fãa gill yaa bũmb ninga sẽn be beene. Pẽgr sẽn yaa tãab n soaba yaa fo sẽn na n pẽg ned n maan n zʋʋga a pẽgrã pʋga n sɩfa ne bũmb ninga sẽn ka sõmne hada muharramun wa kadibun wa kabiratun min kabairi dunub. Yã wã soaba yẽ a yaa zɩrem-beedo, a yaa wãag n dogle, yaa kabira sẽn yaa bedre dẽn yã wã fãa gill yaa bũmb ninga sẽn date tɩ tõnd me gũusi tɩ yã wã fãa gill yaa bũmb sẽn ka sõm tɩ d maane. Naas n soab masã an yamdahahu bima huwa fih yaa b sẽn na n pẽga ne bũmb ninga sẽn yaa sɩf walakin yukhsha an yataghayyara binafsihi wa yazhu b yɛɛsda pẽgra na n wa yɩ sabaabo t'a a zẽka menga ala ghayrihi a to zugu fa hada aidan muharramun. Yã wã soaba me yaa bũmb ninga sẽn yaa haram aha ded ne fãa gilli a yaa bũmb ninga sẽn be beene n dat tɩ tõnd me gũuse. Donc sãn na n pẽg neda aywa tɩ sãn mikame tɩ pẽgrã yaa bũmb ninga sẽn na n encouragea, sãn mikame tɩ pẽgrã yaa sẽn na n wilga soaba yɩɩdlem, sãn mik tɩ pẽgrã yaa sẽn na yɩl n wilga soaba zogdo a yẽ la a ba'asa yaa sẽn na encourage neb ninsã sẽn ket ba tɩ ba me sãn maan woto buudu b na n paama pẽgr kãng buudu ka rẽ Wẽnnaam maanam bala tɩ yaa tabiiyan ãdem-biisã vɩɩm pʋga tɩ maan neer soab fãa la zog sõng soab fãa la ned sẽn waoogda tɩ soab fãa la ned sẽn yãkda arzɛk n naf fãa la ned woo ned sẽn yaa rogem tõkd fãa la ned woo ned sẽn yaa yoalsd fãa la ned woo ned sẽn yaa bãng baood fãa la ned woo ned sẽn yaa wẽn tũud yaa wẽn mit fãa. Wẽnnaam maanam tɩ zoet ãdem-biisã zelemsã zug bala a soaba yʋʋre la soaba sɩf sõngo yãame ya wa nabiyaam yeele dhalika ajilu bushra almu'min yaa mumin sũno tɩ b nooda sũur t'a ket n be dũni kãn nan ka ta alkiyome ha sãn le mikame tɩ yaa lebeneme kazalika yaa woto bala sãn mikame t'a wala ned sã yaa nin-wẽnga tɩ yãmb wa tʋg n naag taaba n dat n pẽga bilgr koa baa sãn mikame tɩ yaa kũum poorẽ wẽnd ka rat yẽ soaba wa abadan a soaba yaa nin-wẽnga Wẽnnaam nengẽ a yaa nin-wẽnga malɛk rãmbã nengẽ a yaa nin-wẽnga nin-buiidã nengẽ a yaa nin-wẽnga hal zĩn-dãmbã nengẽ tɩ ned ba ye ka pẽgda ye tɩ yãmb wa rat n pẽga ka sakd ye baa tɩ sãn mikame tɩ yaa kũum poorẽ yãmb sã n pẽga yãmb paamda yel Wẽnnaam nengẽ bala neda alhaal la sɩf sẽn yaa to-to a yẽ sõm n zoe nebã zelemsã zugu wa nabiyaamã salallahu alaihi wasallam yeele antum shuhadau llahi fi l ard yãmb la Wẽnnaam kaseto tẽn-gõngã zugu wẽnna manegd fãa wẽnna yaafd fãa wẽnna yolsd fãa gilli dẽ la baab ninga sẽn pʋgda wa yaa baab sẽn yaa woko d sã yetɩ d na n kẽ a pʋgẽ ka gũuse wakata wat n wa tʋg n zʋʋgame tɩ d ka paame n saas baaba ye dẽ la tõnd me sẽn karema soaba la d sẽn sarsa soaba d kota Wẽnnaam wẽna yod yelsem sẽn be a pʋgẽ la rũnã karengã d sãn na n ges d kẽ sɩɩme t'a sãnda tɩ yaa baaba me n dat b gom wa yɛl bãmb koa wala baaba n dat tɩ d gom wa yɛl bãmba la d maan sarsa bãmba tɩ ned ninga sẽn wa n tog wʋma tɩ mikame tɩ kẽ a sɩ-mɛtre bɩ a bãng tɩ tõnd ka rɩk ad ne na n tees neda na yɩl n namsa kɔa la ala kulli hal a fo me kelge tɩ sãn mikame tɩ f bee sẽn ka zems pʋga bɩ d kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kãndad fãa gilli la a maneg tɩ d fãa gill yaa yõsgdba Wẽnna fasemdo Wẽnna yolsdo d sẽn bãng n yeele Wẽnna kõda yel-sõmde d sẽn yõsge d kota Wẽnnaam Wẽnna yaafd zunub rãmba Wẽnna gʋlem le taas sẽn wate tɩ d paam n le seg taaba n le taas taaba aywa Wẽnnaam goama la nabiyaamã goama salallahu alayhi wa sallam. D ka na n baasd karengã tɩ d ka tẽege n togs tɩ. Rasem ninsã sẽn loog d paama sũ-sãama wʋsg me sẽn ya wa neb sãnda sẽn leb Wẽnnaam nengẽ, tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafba, Wẽnna yolsba wa n tog n yɩɩda wala docteur Khalid Sãana nin-kẽemã. D kota Wẽnnaam Wẽnna yaafba, Wẽnna yolsba. Kazalika Cheikh Saïd Bãngre, bãmb me leba Wẽnnaam nengẽ. D kota Wẽnnaam Wẽnna yaafba, Wẽnna yolsba, Wẽnna yaaf reng taoor dãmb fãa dɩ ne la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Tõnd Wẽnna vɩɩmd ne dĩinã, Wẽnna baasd ne dĩinã. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. تكبير، الله أكبر، تكبير، الله أكبر. أنا بالإسلام أبني وحدتي، لم تقم إلا عليه أمتي. ديننا الهادي له المستقبل والغد الموعود رغم المحن. تكبير، الله أكبر، تكبير، الله أكبر، تكبير. الرجيم.